Nyob zoo os cov niam laus niam phauj thiab niam hlob niam ntxawm los yog cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Tsam no ces peb kuj tuaj txog rau ntawm tsev liaj no lawm, tab sis peb tsis nco qab nqa kab ces qhib qhov rooj na, ces ib tug kwv tseem nqa kab ces ces nws tsis tau tuaj txog. Ces peb tsis muaj kab ces qhib qhov rooj ces tuaj txog los kuj tshaib tshaib plab thiab ces kuv yuav los ua su rau peb noj na. Es nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ho nrog kuv ua su rau peb sawv daws noj ua ke na. Kuv yuav los muab cov ntses ntawm no coj los hau rau peb ua su os. Nej cov niam cov txiv cov niam laus niam phauj sawv daws ho ua lub siab ntev nrog kuv ua su rau peb noj ua ke na. Cov ntses no ces twb kom lawv muab phais tag lawm tab sis mas tsis tau tsaug na, tseem yuav muab tsaug thiab. Kuj ho yuav muab cov mov naus coj los phua es yuav muab txhuam kom nws txhob tsw tsw nyoos na. Tsis qab nqa kab ces ces ua su noj nraum zoov na. Nej cov niam cov txiv ho los nrog kuv ua su rau peb noj thiab os. Kuv yuav muab cov ntses ntawm no na yom coj pais. Cov ntses no na, tsis tuaj puag tom tsev tuaj tsis nco qab nqa phiab thiab ces nqa lub thoob no ces muab cov ntses tso hauv no. Ces yuav nqa ob lub mov naus no coj mus pais muab txhuam kom cov ntses no txhob tsw tsw nyoos tso mam coj los hau noj na. Me tub koj mus nrog kuv pais. Kuv tuaj tos tuaj txog xwb ces tsis tau npaj laib dab tsi thiab ces nqa lawv ob tug ntses thiab yuav lawv ob lub txiv klws thiab li no tuaj xwb na. Ces twb tab tom tuaj rauv lawv taws rau nraum zoov no. Ces tab tom yuav rauv taws yuav muab cov ntses coj mus hu nram lub pas hav dej nram no na. Tab tom yuav muab cov ntses coj mus tsaug na. Tsis nqa lab phiab loj li ces lam muab coj txhuam lub tais me aiv no xwb. Txhob mus ze nrad tsam ces poob nrad pas noom na. Muab ib lub txhuam xwb mas. Tiag tiag mas siv kom plaub tsib lub tab sis mas twb yuav lawv tsawg zog thiab. Ces kuv lub kuj zaws hov diab noj txiv tid. Cas da kaum lauj noj txiv tid, ib chim wb mus txhom na. Muab txhuam li no na. Kaum lauj kaum lauj no tid ne. Cov niag kua kauv ntses no yom los tas thiaj li tsis tsw nyoos no na. Kuv kuj tsis tau ua dua thiab tab sis kuj yog tias niam laus Maiv ua ces niam laus Maiv kuj qhia kuv ua thiab yom. Ces kuv lam sim ua ib zaug saib puas qab na. Tsis nqa tau lub phiab loj es nqa lub phiab cov niag tais me me aiv no xwb mas ua hauj lwm nyuaj nyuaj li os. Tuaj deb deb tuaj thiab, ces nqa ntau ntau yam los nyuaj nyuaj tas zog nqa tsis laib na. Ces ua li hais pem tej liaj tej teb no xwb ces yus kuj tsis tau luag tso tej lauj kaub tais diav rau thiab. Rau qhov muaj muaj tub sab tas zog ces koj muab tso rau pem no los tub sab nyiag nyiag lauj kaub tais diav thiab na yom, ces yus mus tsev ces yus kuj muab nqa mus tsev tag thiab ces tuaj ces ob peb leeg thiab ces npaj tsis laib na. Ces lam siv lub me me no. Tsis tau txawj txhuam thiab, puas yog txhuam li no koj puas paub? Paub. Neb mus nrhiav laj nyuj qhov twg los no? Nyuj nyob pem los. Muab txhuam li no kom txhob tsw nyoos mam li coj pais txhoov ces coj pais hau na. Peb saib liaj, peb saib liaj kawg nkaus pem no peb tsis pom li. Nws cia li thiaj qhov no peb tsis pom coj qab. No peb tsis pom no coj qab pem pem no peb pais pem peb thiaj nrhiav laib los. Peb nyob saum tus qaum laj kab los yog nyob lawv qab laj kab no? Nyob saum qaum laj kab los. Nej mus nws puas pum mej? Nws pum mej los? Nws puas ceeb plhawj? Tsis ceeb. Tsis nqa lawv lub phiab loj ces siv lub tais me me no xwb mas ua nyuaj kawg na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, ua tau es tej qho ntxiv mas txom tshaj plaws li. Me aiv thiab ces txhuam li. Mab nau. Mab nau. Tsaug no xwb cov niag. Plaub tug xwb. Muab tsaug rau lub tais. Zaum ntej no meb muab tsaug rau hauv no. Ib tej os. Tus no pliag nqa rau ntses na. Ib pliag os. Ib pliag. Dlej nyob peg tsev, peb twb tsis tau rhaub dlej. Kuv muab pov cov ntses noj dlej. Txhob pov. Kuv muab cov ntses twb noj. Ntov kiag no xwb. Tuaj nyob tom liaj tom teb no ces siv cov dej li no xwb na. Koj yuav muab lub qaum maj pov tseg puas yog? Muab pov hauv twg? No na, peb mam mus saib hau ntses pem na. Nyuam qhuav tuaj xwb ces tsis tau muaj dej siv na, ces tseem siv lub pas ntses no ntxuav ntses ntej. Pas ntses thiab tsis tau muaj dej siv li. Tso laij ces nqa coj pem txhoov hau xwb. Peb hau ntses no plab li os. Tuaj nyob pem liaj pem teb xwb ces tsis muaj cov laug cas zoo li os, thiab siv tau cov khoom li. Txawm hais tias tsis tshua xaj los nej cov niam cov txiv nej pom nej txhob xav li cas os, nyob pem liaj pem teb xwb tsis muaj khoom zoo siv li tom vaj tom tsev na. Koj nqhis ntses los ces koj txav ti luaj. Tom peb lub tsev ces peb txiv xyoob los ua vaj na. Ho tom peb lub laj ne? Tom peb lub laj ces pas ntses noj. Pas ntses noj xwb. Tsis muaj tsis ua tau li os. Ho hnub no ces nws muaj mob taub hau ces nws nqa yuag na. Koj hle koj lub kaus mom saib. Ne ua ua pob puas yog? Txawv tom ntej os. Koj muab ntses rau nws. Coj pem hau tom lub koob. Muab xyaw os. Cov qau tiag, cov qau tiag. Cov qau twg? Cov qau, cov puas tas koj qhia tiag. Cov noog noj noj tid. Cov qau ntoo xwb os. Cov ntses nchuav ces tsis laib noj. Txawb zoo tom koj. Tuaj ne. Phob kho taws rau. Ces nej muab peb cov ntoo xov tsev no rauv tas li. Nyuam qhuav tuaj txog ces tsis tau txiav laib taws li thiab. Los koj ntej. Ntses no mas yog tias nyob li tom tsev na yom, yus muab txhoov tau no ces yus muab coj mus cub hauv tsu los yog tias muab nplooj tsawb tej ntawd xwb nws qab dua na, tab sis mas tuaj puag pem teb no xwb ces nws tsis muaj tsu rau yus muab cov ntses no cub thiab. Twb tsis nws muab nplooj tsawb li thiab ces lam muab coj los txhoov txhoov hau xwb es qab li cas los lam noj li ntawd xwb na. Hau mus noj xwb, noj tsis tau hau ntawd. Tam no ces txhoov tau na yom, yus muab coj pais hau na. Muab coj mus hau tso mam los txhoov cov tub los thiab cov dos no pais xyaw. Coj los hau xwb. Muab cov ntawm no txhoov pais xyaw rau. Wb muab maj tsis qab yuav laib tuaj dub li yog. Twb yog tias tuaj ces maj maj thiab yom, ces tsis qab yuav tsis laib tuaj dub li thiab. Wb yuav ib cov txiv lws no ntau ntau tab sis ho tsis nco qab yuav tuaj dub na. Cov txiv lws no los rau ntau ntau ces qaub qaub thiab. Ces lam rau me ntsis xwb os. Rau ob lub kua txob rau. Muab phais cov txiv lws thiab phais cov kua txob thiab ob peb tug txuj lom rau ces muab ua keev noj xwb na. Nyuam qhuav tuaj txog thiab npaj tsis lab tsis noj ces lam noj li no xwb. Ib pliag npau npau mam li muab rau ces noj kiag xwb cov txuj lom na. Ces kuv twb los muab cov txiv lws thiab cov kua txob no hau xyaw cov ntses no na. Ces los rab phom ntsev me ntsis rau thiab. Nyob puag pem teb no ces npaj tsis tau ntau yam tuaj xyaw ntses ces ntshe yuav tsis qab na. Maj maj thiab ho tsis nco qab yuav zaub xwb ntses los kuj tsis nco qab yuav thiab, tauj dub kuj tsis nco qab yuav thiab ces ntshe lam hau ntses toj siab noj qab li cas ces noj li ntawd xwb los. Cov ntawm no yog hauv paus do na, muab cov hauv paus do no hau ua ntej rau. Ib pliag yog tias siav lawm no ces mam li muab kiag cov do thiab cov zaub txhwb coj tso rau na. Yog hais tias nyob rau tom tsev ces yuav muab cov ntses no ncu thiab muab cub rau hauv tsu yom thiaj li qab na. Tab sis mas tuaj pem teb no xwb ces qhov twg los kuj npaj tsis txhij tsis txhua thiab ces lam ua ntses li no los nej cov niam cov txiv nej saib nej ho txhob xav li cas na. Ua tau tsis ntxim qab li os. Tsam no siav siav lawm ces kuv yuav muab cov txuj lom no tso rau ces kuv yuav muab tsaws xwb na. Tsam no ces kuv cov ntses siav na, kuv yuav muab tsaws los rau peb noj su xwb na. Kuj tshaib tshaib plab lawm thiab. Peb kuj ho maj maj yuav mus luaj tej zoj nyuj na ces siav los na, yuav muab tsaws rau peb noj mov. Ntxim qab tiag tiag li, koj sim saib seb. Peb ntses kib xwb. Maj maj pais ua teb ces wb noj ib pliag wb mam los kib na. Qab qab tas zog. Txhob chim chim mas. Kuv tus me tub yuav noj ntses kib xwb no na yom, tab sis mas ho maj maj pais ua teb thiab ces lam hau ntses noj ib pliag tso mam li kib. Los peb noj mov, rau mov. Peb noj mov pem teb ces peb noj hauv lauj kaub xwb os nej cov niam cov txiv nej txhob xav li cas na yom. Mov tom teb ces noj hauv lauj kaub xwb os. Tsis muaj tais muaj diav li thiab. Tsis noj lawm, tsis noj tshaib plab tuag me ne. Tam no tsis noj li. Tsis noj ces me mam li ua noj. Txhob quaj, txhob quaj, txaj txaj muag lawm. Ua nam tsis txhob quaj lawm, txaj txaj muag rau tais laus lawm. Phob peb noj kiag hauv lauj kaub no los muab daus lawm tais li. Tsis muaj, wb twb tsis nco qab nqa dab diav loj tuaj. Quaj tsis txaj txaj muag tais laus, yog hais tias tsis noj ces peb noj tag me mam li ci koj noj yom. Noj ntses ci yom. Noj ntses hauv. Qab lawm, tus me tub txhob chim chim mas. Tsis noj kav liam me, noj tag mam li kib ib yam nws noj. Me ab tsis noj ces kav liam mas peb noj tag kuv mam kib koj noj. Laib lub lauj kaub no mam kib koj noj na. Koj chim chim siab li los. Mloog lus thiab. Los na, noj nqaij ntses na. Noj kees ntses xwb. Tuaj nyob tom teb ces hau ntses toj siab noj xwb na, tsis muaj khoom txhij txhua rau li thiab. Tab sis kuj ntxim qab kawg li thiab os. Tshaib plab lawm ces noj cov zoo li no xwb los yeej qab tshaj plaws na. Cas ntuj dub nciab xwb, tshav ntuj los nag ces ne. Noj tsuag tsuag peb tsis laib kab ces mus tsev ces los nag ces ib ntub nag. Los xav los noj mov. Noj mov, noj mov tsuag kuv me mam kib kuv noj. Koj tsis noj kuv noj. Txhob chim, txhob chim, me noj tag me mam hais kom me kib koj noj na. Qhua qhua na. Hu peb noj mov, hu tais laus nrog peb noj mov. Tais laus thiab tais ntxawm nrog peb noj mov no. Hu, hais mas. Tais laus thiab tais ntxawm nrog peb noj mov no. Tsuas tsis hais lus muab taub hau mus xav tshuaj. Muab taub hau tsis hais lus ces mus xav tshuaj no. Los na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, los nrog peb noj su. Peb ces ua li hais tuaj nyob tom liaj tom teb xwb ces noj mov ces muaj peb lub tais li no xwb na. Los nej cov niam cov txiv txhob xav li cas rau peb os. Tuaj nyob tom liaj tom teb ces noj mov li no. Tsis laib kab ces mus tsev ces nyob nraum zoov xwb os, noj mov. Noj mov nraum zoov xwb na. Tus ntses mas qab tshaj plaws na. Tag nrho txhua leej txhua tus na nrog peb noj mov, kom los lom zem na, nqaij ntses qab kawg nkaus na. Ntev lawm tsis tau noj li. Tus me tub muaj npab taub hau tsis noj mov los? No thiaj muaj zog pem luaj teb, noj mov peb yuav mus luaj teb puag tim. Noj cov txiv lws no mas hau xyaw ntses mas qab qab tas zog. Muaj ib co qaub tsawv tsawv ces qhov no mas qab tshaj plaws na, xyaw nqaij ntses na. Koj puas noj? Noj kua txob na, noj kiag yaj kua txob no saib puas ntsim. Noj kua txob ntsis ntses na. Muab kua txob no ntsis ntses mas noj ces no yog peb Hmoob thiaj txawj noj na, ho yog lwm haiv neeg lawv tsis txawj noj, lawv noj tsis tau ib yam peb na. Noj ib kaug ces kav kiag pluas mos na. Ua ntsim dhau, noj tsis tau lawm. Tsev no muab hau no, muab pov yom. Yog muaj tsu muab ncu hauv tsu noj mas qab tshaj no. Cub hauv tsu. Noj mov peb yuav pab teb, koj tsis nrog peb mus teb os. Noj mov peb mus luaj teb puag tim. Puag tim. Pas sab tid koj puas pab? Yog noj mov ces koj pab es koj peb mus teb puag tim. Noj mov tag koj ci ntses kuv noj peb mam mus. Lus koj keej xwb, thiaj tsis maj xav tshuaj. Koj puas ntshai xav tshuaj mas? Ntshai, hais lus nrov nrov thiaj tsis maj xav tshuaj ho. Twb muaj mob taub hau. Hais lus nrov nrov thiaj tsis yog neeg mob. Tsis laj hauv tsev tsis muaj tau zaum li, neb zaum khib ywb, noj mov tsis tso plab as. Muab tau pob zaum noj mov. Muab tau zaum xab zaum, koj mus si ib pliag me mam ci ntses koj. Ces ib pliag muab xav tshuaj ntau. Thiaj hlub ua, mloog lus pob thiaj hlub ua. Yog koj tsis mloog lus li ntag. Tuaj noj mov puag pem liaj no noj mov qab tshaj plaws na. Noj mov tom liaj tom teb mas txawm noj mov qhuav xwb los yeej qab na. Noj mov ntxuag ntsev, noj mov ntxuag qhiav ntxuag kua txob xwb los qab tshaj plaws. Tuaj noj mov puag pem tej teb, puag pem tej liaj li no ces, los yog pem tej hav zoov tej ces noj mov ntse dej xwb los yeej qab qab kawg nkaus li os. Nyob nram tsev yog hnub twg tsis ua dab tsi ces yeej xav ntim mov tuaj noj pem hav zoov no na. Noj mov tsau na. Sib caum ib chim los yog tag kis tej peb yuav mus luaj teb na, peb yuav mus luaj teb, luaj teb zaub nyuj na, sib caum peb mus saib luaj teb zaub nyuj, peb mus luaj ke na. Li ntawd yom cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg, peb los kuj noj noj mov ntev peb kuj tsaug zom zaws thiab yom, ces kuj ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej cov caum peb cov niam txiv tub ua su noj thiab cov caum peb sawv daws noj mov ua ke os. Ces peb mam li sib ntsib dua nawb.